Question number 31 or mazé de briefly explain, muda mariyaré buzái do, what is mean? Mane mot gorí buzái do, ki mani fa za otóba ki mani luwa za, mane ki buzá za by the binomial system of nomenclature. Diyan namoré sáde dhuwe gorí, ótone, mane nam ókkoloré dhuwe gorí de de torika zibá asé, yiánor mani ganoré ki buzó hoddé hotá yiánoré mot gorí ki gorí do, buzái do. Binomial system mane óilde dhuwe gorí aré nam don, dhuwe gorí aré de de torika, sorry. Binomial system mane óilde dhuwe gorí de de torika, milai de de torika of nomenclature, nam diyar. Tóile nam diyar uggwá milai aré diyan namoré, híyan mane óilde baittar mazé hoitó sailé diyan namoré zendilla niki scientific name asé, iín ókkoloré fúañti milai aré di de. E híbaré di de torika hoitó sadde. Binomial system of nomenclature mane óilde diyanoré sáde mane diyan hotáre otóba diyan lofzoré, diyan wordoré fúañti milai aré nam de de uggwá torika. Tóile yiánoré hone buzái diye hoddé hotá yián ekka gorí aró saiyum. Linnaeus, Linnaeus hoddé uggwá manúic, 1707 or mazé híte óiye, 1778 or mazé mara giyé. Linnaeus hoddé te 1707 or mazé ói baade 1778 or mazé mara giyé. Endilla uggwá manúic, híte óilde bóle a Swedish naturalist, híte uggwá Sweden nangenta, mane Sweden hoddé dec yiánor mazé asé de endilla uggwá manúic, Sweden or decótta manúic, ze niki uggwá naturalist, ta bówa bera beyacin, kudurotor babude takid gorí de endilla uggwá elomdar manúic, manúic híte bóle studied, lela ke di, de, tuwail, otóba takid goijjil. And give, yar baade aró di diye scientific name, teipe nam ime go, otóba teipe nam ime go, science nam ókkoloré di diye to thousands of plants. Híndilla tombo miya zoba bing. Mane cóta, házar házar gas ókkoloré and animals. Aró ki ókkoloré? Januar ókkoloré. Tóile januar, házar házar januar ar gas ókkoloré bóle ite science nam ókkoloré di dil, hén uddúa ne. Linnaeus hoddé híte uggwá Sweden nangor uggwá, ta bówa bera beyacin, ze niki study goijje, yar baade aró science nam ókkol diye házar házar gas de ki ókkoloré, januar ókkoloré. Introduce, híte foriso gorí dil the binomial system of nomenclature. E binomial system of nomenclature, diyan hotáre dhuwe gorí nam de de torika ibáre. Ótone, mane dhuwe nama pesan nai hoile, otóba nalun dhuwe ami pesan nai. Diyan hotáre sáde zur gorí aré nam de de torika yiánoré, e Linnaeus hoddé manúic híte bóle foriso gorí dil in the year 1753. 1775 hoddé bosór híbar mazé. 1775, sorry, 53. 1753 solodde héla, híte sáde ki gorí dil? Sin foriso gorí dil asé. Each plant and animal, fottí gas ar fottí uggwá januar bóle is given, di dil a two word name, ekkán dui lofz ola nam dil híte. By this system, a binomial system of nomenclature hoddé torika ibá motabek, híte fottí uggwá januar de gas ókkoloré ki diye? Nam diye. The first name is the genus, héçe ziyán niki foila cúrur nam asé, yían óilde bóle guccír nam, and the second is the species, ziyán niki dusára nombor nam asé, yían óilde zator nam, guccí edde zator nam. The name of the genus, ziyán niki guccír nam asé, en nam bóle is always started, en nam bóle hámica cúru ó with a capital letter, uggwá capital letter loi leká foré, zendilla niki oçá ottún, human or nam leikké de éçe Homo sapien en ói. Homo hoddé en nam óilde genus or nam, yíanoré H zibá asé ibáre capital letter loi leikké. And the name of the species, yar baade ze guccír nam asé, en namoré bóle is started. Leká za, cúru gorí leká za with a small letter. Ódde uggwá small letter loi aré. Zibá niki genus asé, ibá capital letter loi lekíbo. Ziyán niki species asé bóle small letter loi lekíbo. Those two names constitute. E ziyán niki genus edde species asé, e nam diniyanore. Genus edde species ore de nam he diniyanore milai aré bóle to banai de endilla asé, the scientific name, ekkán science namoré of the organism, jandar uggwár. Tóile ze honó uggwá jandaror nam diyo cót, jandar híbar genus or nam táibo, species or nam táibo. Hé diniyanore milai aré de de híyan óilde, mane ekkán scientific name jandar híbar. For example, mesal óito sailé, the scientific name of the human, insán ókkolor science nam asé de híyan óilde bóle is Homo sapien. Eçé Homo ziyán asé, yían óilde genus or nam, ziyán sapien asé, yían óilde species or nam. Tóile añára insán ókkol zará así, ítarar bóle science nam asé de híyan óilde bóle Homo sapien. Homo hoddé yían óilde guccír nam, sapien hoddé yían óilde zator nam. And that of the paddy plant, híndilla dán gasor zibá asé bólle bóle is Oryza sativa. Oryza sativa hoddé nam. Oryza hoddé nam óilde genus or nam, sativa hoddé nam guccír nam. Ibá óilde dánor guccír nam.